Helo, sio di chi? Croeso cynnes iawn ato ni, a cynnes i'r gair hefyd. Mae'n bach yn rhwmedd mas fyna, dwi wedi... Di braidd. Felly, wedi wedi nitho chi maros mewn mynd yn ni? Ia, mae ddwrnod ola'r mis. Mae astamel, dyn ni cyrraedd chwe mis, mae'n diwedd yr ha. Mae'n ditw yn di droi, siwr. O, gorffen haf, wrth gwrs. Ia, na ni, to. Dyna fo, da ni symud ymlaen i gorffen haf ac yn sicr. Da ni'n mwynhau'r cwmni chi am y chwe mis cyntaf flwyddyn. Gobeithio gael cwmni chi am y chwe mis ola hefyd. Ac am yr awr nesaf, dyma sgynna ni. Rodri yng Nghaerfyrddin yn gweld sy'n mae plant yr ardal yn dysgu am eu cymuned yng nghanolfan siopa newydd y dre. 70 mlynedd ers i'r weinyddiaeth amddiffyn wagio'r epynt, dan ni'n ôl rhain yr hanes trwy gyfrwng drama ac atgofion un o'r ardal. Dr. Ann yn trafod peryglon i'r iechyd wrth dreulio gormod o amser yn yr hael. Gawn ni'n arall o glasuron una. Heddiw, dan ni am gael te prynhawn. A chawn glywed am gystadleuaeth gyfieithu sy'n cael yr hedeg ar y cyd rhwng Tŷ Cyfieithu Cymru ac Oxfam Cymru. Arlwy amrywiol, roswch yn gwmni'r criw hyd 4 o'r gloch. Reit, mae addysg ein plant ni wedi datblygu cryn dipyn dros y blynyddo dwytha. Tydy'r wers a'r ddisgyblion ddim wedi cael thiwo i'r stafell ddosbarth. Ac fe brofyd yn Nghaerfyrddin yn ddiweddar pan fe'r plant yn dysgu mewn cymuned yng nghanolfan siopa newydd y dre. Rhodri, ymunodd yn y wers. Mae yna olwg newydd i ganol tre Caerfyrddin, lle bu safle'r mart am flynyddoedd, mae yna lu o siopau newydd i ddenu ymwelwyr a phobl leol i wario eu harian. Dyma yw canolbwynt y ganolfa newydd, Rhodfa Santes Catrin, ac ynghyd â'r siopau mawrion, mae yna gartre newydd i farchnad Caerfyrddin yma hefyd. Ond y broblem yw, wrth gwrs, concrit a carreg sydd i bob cyfeiriad, felly mae angen gwedd newidiad ar y lle yma. A'r sawl sy'n gyfrifol am roi bach o liw i'r safle yw'r rhai o ymwelwyr ifanca y ganolfan. Mae ysgol gwahanol o Sir Caerfyrddin, o dre Caerfyrddin, wedi dod bob diwrnod wythnos hyn i blannu gardd fach eu hunain. Daeth y syniad gwreiddiol o'r ganolfan siopa eu hunain, Rhodfa Santes Catrin, gyda arian yn dod hefyd o gyngor y dre, a yn ddylanwad i a'n helpu hefyd gyda'r plant. A ni wedi creu 5 gwahanol fath o ardd. Mae yna thema gwahanol i bob gardd yma, a pob planhigyn wedyn yn adlewyrchu yr ardd honno. Yma byddwn ni ardd y fyddwch chi'n gweld fel arfer tu allan i Fwthyn Cymreig. Un peth o'n i ddim yn moyn wneud oedd plannu blodau oedd jyst yn addas ar gyfer yr haf, yr bedding plants i ni'n tueddol o gael mewn canolfannau fel hyn. Felly ni wedi dewis planhigion sy'n dod nôl bob blwyddyn. Lot o lysiau hefyd, a cymysgedd o lysiau a'r perennials yma. A ni wedi trial creu gardd lle mae gwahanol uchder, planhigion byr, planhigion sy'n cymharol dal, a wedyn pethach sy'n dringo lan y fframau hyfryd yma sydd wedi cael eu creu i ni. Mae'r plant eu hunain yn dod mlaen ar syniadau. Ni wedi bod yn plannu planhigion a un coeden y falau a lavender a mae fe'n rogli yn really nice. Wel, ni wedi gwneud wigwam mas o helig i planhigion i tyfu. Rydyn ni wedi bod yn gwneud gwenyn, pili-pala, dragonfly i modeli. Ania, pan fod yn bwysig chi'n credu i blannu'r planhigion yma? Oherwydd mae'n dda i'r pryfed a'r gwenyn, a mae'n neud i'r canolfan edrych yn bell. Mae'n hyfryd bod yma fod y plant yn gallu dod i'r ganolfan siopa newydd yng Nghaerfyrddin a bod yn rhan o'r paratoadau, creu gardd ar gyfer yr ysgol. Mae'n brofiad da iddyn nhw i wneud yr ardd a fydd yn denu nhw a'r teuluoedd nôl i'r ganolfan ys yr wythnosau nesaf i weld sut mae'r ardd yn datblygu. Felly mae'n beth da iddyn nhw i ymarfer sgiliau a mae'n beth da i'r ganolfan i gael y teuluoedd iddyn nôl yn ystod y misiwn nesaf. Mae'r plant yn amlwg wedi gweithio'n galed i roi eu stamp nhw ar y ganolfan newydd. Beth yw barn y siopwyr am eu gwaith? O, fi'n credu bod yn bwysig, achos mae'r plant yn tymlo'n rhan o fe wedyn. Mae'n rhan o'r peth i gyd, achos mae wedi newid tipyn i Caerfyrddin, ydw e, bod nhw'n cael ei adeiladu. So, na, mae'n dda iawn i'r un i, dda iawn i'r plant. Mae e'n neis i gael y plant yma, i gweld y plant yma yn mwynhau. A dod y bobl i'r dre, dod y rhieni mewn i'r dre i'r lle newydd mas da ni. Mae'n braf iawn. Mae hwn yn arbennig. Mae rhyw 7-8 mlynedd nôl, cyngor sir wrth gwrs o'r wythyr y pryd yn cyngor y dre, wedi bod yn trial cael rhywbeth yn yr hen mart y dre fel oedd yn y fe. Mae'n wagus mae fel ni'n gwybod yn y fe. Ond wedi'i gyrraedd a wedi gweld y lle'n agor, mae'n arbennig iawn i weld a mae'n tynnu'n llawer lot o bobl i'r dre, mwy nag arfer yn y fe.
Mae creu gardd mewn tre yn hollol wahanol i wneud creu gardd gartre. Mae'r plant wedi dod â pethach i addurno nhw. Wrth gwrs, fi'n gobeithio bydd pobl yn parchu'r ymdrech maen nhw wedi dod i mewn i'r gerddi a bod nhw fan hyn yn disgwyl yn berth trwy'r haf. Mae'r gerddi bychan yn goron ar y ganolfan newydd yma yng Nghaerfyrddin ac yn gweddi'n berffaith ar trawsnewidiad o'r hyn i'r newydd. A dda ni gwneud maths yn yr awyr agored yn y ffynog gwan. Okay. Mis Moira Art yn helfi allan bob dydd i gyfru'r gwylanod ar y tip llechi gyfagos. Pam, o ti wir ffordd mas na mewn. Jyst i cael gwarad o hwnna fi.